Awak dilarang sumbayang, panah ustad mangecek, mancaramah, sumbayang awak manggari tigo kali, batal sumbayang kito. Iyo dak? Panah taranga? Panah taranga? Pertanyaannya, ma nan tigo tu? Apakah hitungan tiga, contoh, tapi pihak, kecek ustad tigo buliahnyo, tu, dua, tiga. Gitu. Tata, pahuek, tu, dua, tiga, gitu. Atu banyak. Hah? Oh, kaki satu, dua, cilik. Paui. Ah, tolong tangan. Nah, itu doh pisah-pisah doh. Nah, nan tigo mukasuik di siko, itungan tiga termasuk gerakan manggaruik. Contoh, tata pipih awak. Hitungannyo tigo nyo. Satu, dua, tiga. Angkat satu, goyang satu, kembali satu. Satu tambah satu? Dua. Tabaleh. Kalau ado kesemanangan ke dong? Nah, tu SD ya. Satu tambah satu berapa? Dua, tabaleh. Ado kesemanangan. Satu tambah satu, duo. Tambah satu, tigo. Tu, dua, tiga. Ai, Ustaz, kalau paso tata, Ustaz. Bakuo dah. Tanya masalah dulu. Paso tata, Ustaz. Kan ado kemungkinan dia. Paso tata, ndak mungkin lapeh sakali dia tu. Iyo dak? Ah, boleh. Menurut Imam Syafi'i dalam kitab I'anatut Thalibin jilid 2 tentang solat, apo katonyo? Boleh garuik baliak dengan syarat ayat yang berbeda. Dengan syarat ayat yang berbeda. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nan indak buliah satu ayat lah lapan kali kali. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, sumbayang Allahu Akbar. Dek mamenga tu apo, kesambung anak-anak untuk. Manga ko? Manggapai-gapai sumbayang. Lagu apo tu? Mandehem-dehem. Tu dehem-dehem. Lah, tapi, ah, kau kode-kodean, cak, kau. Allahu Akbar. Kita laki-laki. Padusi belakang. Nan muko sudik-sudik. Pakai irama ni. Lain tu, Ustaz, ado, bukan TPA yo. Tu ah, TPA Baiturrahman 1. Aku TPA Baiturrahman 2. Pasal sumbayang, tagakan sadai, kuna tidak, ta, ta, ta. Mandehem-dehem, kode-kode. Tibo ambo. Alah, teh. Rasulullah adalah orang yang terbaik di antara pilihan. Oh, alun lah. Oh, lah, ini kayak gua. Cubo jawab kalian, pepatah demikian. Barakit-rakit ka ulu, tong kosong nyaring, Alexis, Astagfirullah. Tahu itu Alexis. Luar biasa urang. Berarti sado ado lagi yo. Angkek tangan yang punyo TikTok. Mulai mangaku do gaya, alah teh. Ada teh aja di rumah. Boleh kalian. Luar biasa. Sumbayang, kok banyak salah. galang-galang ko. Dalam sumbayang ado yang malipek tangan, Allahu Akbar. Lai panah caliak ko? Bantuak urang kedinginan tu, eh. Satu, duo. Allahu Akbar. Lai panah nampak? Allahu Akbar, manutuik pusek. Panah nampak? Tigo. Allah, ampek. Allahu Akbar. Apo yang biaso kito pakai? Di ateh pusek, di bawah dado. Ampek. Limo, di bawah pusek. Allahu Akbar. Anam. Allahu Akbar. Eh, di ma tu, Ustaz? Ado. Caliak TV Makkah. TV Makkah. Urang Makkah sumbayangnyo lapeh tangannyo. Allahu Akbar. Tapi jan ditiru siko. Iko subuah beko. Itu sasabarata ganteng. Iri bilang, Bos. Papale, papale. Lawak sabi ganteng iri ni tu. Sumbayang subuah imam lo tu. Kito Ustaz sabarata buliah lapeh tangan. Sholli pada subuh, Allahu Akbar. Tibo makmum yang di balakang, ndak pai caramah malam ko doh. Caliak, eh. Do. Do. Tangannyo. Do. Eh, do. Oh, kada mati warna sumbayang. Oh, jatuh terpayu nak termasuk neraka. Rengkang rumah. Ceramah payah doh. Mobil rumah nonton. Terpayu ah, dalam hati. Jo, angkek tangan, Jo. Wah, basasek awak, Jo. Panen, Jo. Eh, takai tu kito sudah merata. Kau ngecek tu, pai langkek, eh. Dak buliah doh, dak dipakai siko doh. Ketika awak pai ka Arab, ado imam yang seperti itu. Baru buliah kito tiru seperti itu. Jan buek lah siko. Sia namo imam itu, namo imamnyo Imam Maliki. Allahu Akbar, iko namonyo Imam Asy-Syafi'i. Iko yang kito banyak pakai. Umumnya Indonesia, Pasaman Barat khususnya, mamakai yang seperti iko. Nak manyingguang ka kanan, indak pulo manyingguang ka kida. Iko pakai di ateh pusek, di bawah dado. Tapi ado sabagian, Allahu Akbar, ka sampiang. Sia pakai Ustaz iko murid dari Imam Asy-Syafi'i, Ibnul Hasan Al-Asqandari, ah, iko yo sumbayang. Takai ko sumbayang, eh. Tapi kecek ditanyolah ka Syafi'i, "Syafi'i, baa kok murid babeda dengan guru, apo kato Syafi'i?" Boleh kalian pakai yang seperti itu apabila kalian sholat sendiri, sendirian, jan pakai katiko bajamaah. Iko dek fanatik iko, "Ustaz, kami mah tasawuf, Ustaz. Pakai iko dari dulu, Ustaz." Jan dipakai katiko sumbayang berjamaah. Contoh, sumbayang tarawih, ya? Iyo doh. Tarawih berjamaah, awak? Nah, cubolah pakai takai ko. Sholli sunatan tarawih rakaat, Allahu Akbar. Oh, inna, Allahu Akbar. Uncang tasikuang lah. Pakai indu, ya. Pakai indu buliah deh lah. Si kuncang lo. Ditahan ini ilmu iko itu kali iko nak. Iko mayang. Oh, tapi pinggang bajalan. Wah, sudah tu tinju deh. Nah, dia boleh tahanan doh. Ado alasan, ado sebab. Jadi kapan, Ustaz? Boleh dipakai ketika sholat sendiri dan dipakai ini ketika sholat berjamaah. Paham? Paham. Di bawah pusek, namo imamnyo Imam Ahmad Hambali. Pusek. Oh, ditutuik pusek, eh. Nah, yang kadingin ko Imam Ahmad yo. Ko kebanyakan daerah Eropa, Australia, Amerika. Ado Islam situ sumbayang urang takai ko. Sebab kan musim situ banyak musim dingin. Di ko nampak subuah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ndak Imam Hambali, memang nyo pangacuik tu. Memang nyo dingin tu, ndak Hambali pakai itu. Nah, paham? Go. Ampek. Lanjutnya. Kita dilarang sholat dalam keadaan menahan kodo hajat. Tahu kodo hajat? Sasak kaia. Ah, itu kan bahasanya sasak kaia lah, kapa kaia lah. Kan biasanya kalau tasasak urang, sasak kaia sajauah lah kaia ka sasak. Kapa, ya kaia bah. Ah, sasak kaia saking bau eh. Oh, sana. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, pada apa tu? Wah, wah, malu, oh, paruik lah sudah tahu lah. Inyo lu imam. Sholli fardal maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Barasiah aja dulu. Allah Akbar. Barasiah. Barasiah. Pas rakaat kaduo baru tabaso. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allah, Allah. Tatahan je lah kalua saketek. Itu nan saketek tu kalua tu, katiko nyo rukuk itu kambang tu. Nan di pusat berpatuh itu lah. Dah bagala dia. Ditahan ni ciri di belakang tu. Apo yo? Lai tu Ustaz, dek lai tu mangko sampai tengkin ke pembahasan. Ditahan ni sakik paruik, inyo ndak imam nanti, eh. Inyo ndak engko. Kamu dah gen kawak dah. Alah teh. Kamu tu lai inyo makai dia. Ha, makanya disunnah muakkadkan dalam fikih mengatakan beristinja, mencuci kemaluan. Walau Ustaz, tu taraso ka aia, walaupun indak taraso ka aia, sabalum sumbayang, basuah dulu, istinja awak namuah. Paham? Paham. Harus ngarati awak tu. Sepele, tapi menyebabkan ibadah solat kito tidak sah ataupun tidak sempurna. Next, selanjutnya. Saya capek ni, ya. Dilarang solat dalam manutuik mato. Ko sumbayang lalok. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Apolagi sumbayang tarawih. Lah 18 rakaat, eh. Capek, Mam, kena ngopi, kan? Lah takalok-kalok. Alah, teh. Lah takalok-kalok, ditutuik mato, Ustaz. Apo hukum manutuik mato katiko sumbayang? Ditutuik mato, eh. Kan khusyuk ado tu, Ustaz. Supayo fokus kito indak. Lah, hukum menutup mata ketika sholat, hukumnya makruh. Apa arti makruh? Dikerjakan tidak berdosa, ditinggalkan berpahala. Wak tutuik mato kito indak badoso, tapi ndak wak tutuik doh bapaha-, halo. Kadang pado seandainyo sumbayang kito hari tu 100% dapek, eh, kalau wak karajo nan makruh ciek, kurang 20%. 100 kurang 20 bara tingga? 80. Mamo awak 100 pado 80? Ah, piliah je lah masiang-masiang. Paham? Paham. Lai mangarati? Lai. Ah, jan tutuik jo leh. Buka mato tu caliak. Apo tujuannyo? Supayo Dalam Hadis mangatakan, apabila ada nanti hewan atau binatang yang berbisa di bawah, tahu kito bisa manyamin diri. Iko tutuik mato, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, di kalangkang. Mati bangkak sumbayang. Dah, rajin tidak sumbayang kau, itu bangkak mato dah. Jadi cotok di kalu. Nah, next. Dilarang salat di sampiang urang nan mahota. Tahu? Panah sumbayang Jumaik? Oi, dulu pun Jumaik. Dulu kan terkenal ibu-ibu tukang gosip, iyo dah. Kini ko ndak, lah tabaliak dunia. Tabaliak pasang ang-ang. Hayo. Khutbah mo di muko tu, cok tu, di saya, cok nampak ado di pondok. Cok nampak ado. Mo calon selamat. Bapak, kita semuanya adalah orang beriman. Tibo dan sudah tu. Langsung nampak mo. Oi, barang siapa yang berbicara ketika khutbah di atas, lagi berkhatib, lagi membaca ayat, lagi menyampaikan risalah, maka orang yang berbicara ketika khatib ada di mimbar, maka sumbayang urang itu batal. Rancak pulang leh. Kecek, ai nampak. Otak, apo kayak kiro-kiro di otak ni? Nak sampai kito sajam bagai di surau, yo, dah. Jumaik lai sampai sajam. Ndo, yo. Pai jam 12 lewat saiciah, pulang jam 1 kurang saiciah. Lah azan lupo, yo. Wah, Allah. Azan urang. Lewat 12 kurang saiciah. Pulang, eh. Alun urang salam, eh, lah tabang lo. Tahu ke dah belum tahu yang. Lo buliah doh. Jadi ndak buliah mahota sumbayang di sampiang urang mahota. Kenapa? Takutkan nanti datang si A nomor 1, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah. Datang si B nomor 2, Allahu Akbar, dua mahota lah. Dan nomor 3, puasa kedakek. Bismillahirrahmanirrahim. Lamak otai, jua sawit. Apo tadi jo? Di ma jo jua sawit tu? Ambo ke Pendi lah. Pendi. Berapa kilo? Tai Pendi di musik kau. Tai Pendi. Mama ambil kuah contohnya. Tu pegang mereka. Pendi bara kilo? Ambo tadi 300 je murah ko kini. Oh, itu 200. Ambo 600 dibali no. Ah, suka ngicuah bajawek yo. Ada tetangga awak tu. Senehe, nan nomor 3 ko baru lo manjua sawit ka Pendi pagi tadin. 500 haragonyo. Karano kicuah kariangan lah di nomor 3. Yo, woi, Pendi. 200, Pak. Ambo 500 kali apa ya, ambo mamak, eh. Ambo mantan ini kah, batang, cuman kicuah tangan. Assalamualaikum. Salam. Eh, ini mah aja sawit, eh. Ditanyo lansuang, di ma, refleks, refleks. Di ma kalian jua sawit kalian? Di rumah Pendi, wang haja, haja. Mamak, eh, ambo mantan ini kah, batang. Oh, gara-gara sumbayang di sampiang urang mahota. Paham? Oh, Bu Bidi Yasin dah di sini ko. Bidi Yasin lai. Iyo ko. Jujur ya. Ini lah. Mana Ustaz? Corona, Ustaz. Corona, Ustaz, weh. Ah, wirid Yasin tu hobi bana mo tau. Oh, surang Yasin. Yasin, wal Qur'anil Hakim. Itu kawan yang lamo tu. Tibo nomor 2. Yasin, Al-Quran. Ni, angawang ini, Pak. Ama tu duit ko. Indak di kampuang bonyo. Kasih bodoh. Di pondoknyo. Eh, komen langsung lah. Di pondok. Oh, taruh. Ku tahu lah, ini kan ada yakin lo, Pak. Eh, Pak Boy. Ustaz tu kalau nak kami dalam ceramah namonyo dah. Ha. Lah, mota dah. Pas ada mota, pakai jilbab warna pink. Pasmina, sigi ampek. Ah, sis, order, sis. Pasmina, sigi ampek, samo lo warna. Eh, di ma bali? Warna nomor 3, di bawah. Terus naik. Pasmina, sigi ampek, di rumah Tati. Lai Tati siko. Eh, maaf. Lai Tati siko. Ah, Tati, maaf tu Tati. Contohnya. Kecek ustaz awak tu.